Halo, selamat siang. Nah, di video kali ini masih lanjut ya, masih di tahap pengerjaan jalan Dusun Pelego. Nah, ini adalah proses di mana alat ESA membersihkan parit ya, supaya genangan air tidak merambah di jalan yang sudah diperbaiki. Untuk cuaca di siang hari ini sudah terlihat bagus ya, cuman masih kuat mendung ya. Mudah-mudahan sampai sore cuaca tetap cerah ya, dan proses pengerjaan jalan pun berjalan dengan baik ya. Nah, ini kondisi parit jalan, koridor jalan ya. Mengapa perlu ini kita lakukan dan perlu kita perbaiki? Memang ini adalah salah satu untuk penjagaan badan jalan ya, agar tidak tergenang oleh air ya. Nah, ini operator yang memperbaiki ini adalah Pak Kimpung ya. Untuk panjangnya parit ini kurang lebih hampir 500 meter ya. Ini penghubung antara perbatasan Dusun Pulau Lego dan Dusun Yongko ya. Untuk parit ini sendiri nanti akan dibuat dua bagian ya, kiri dan kanan badan jalan. Oke, nah untuk sementara itu dulu ya, sambil melihat kondisi jalan. Nanti kita akan memantau lagi kegiatan bulldozer ya. Sementara saya ucapkan selamat siang, salam sehat dan salam sejahtera untuk kita semua. Jalan lumayan becek ya.
Oke, terima kasih. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua.